Autismo ta eigenlijk un trastorno, e no ta un enfermedad. Esei ta un di e kosnan ku hopi hende ta ekiboká di djele, ya, ku nan ta kere ku e mucha por bai kura, ya, i un mucha ku tin outismo no ta bai kura. Loke si e mester hasi, ya, ta i pa mas trankilidat di e mayor tambe ta pa e mucha aki haña guia, ya, na un manera profeshonal. I e ta esaki ta yama psikoedukashon na e profeshonalnan e ora na por ehèmpel na Respaldo ya ku ta un e nan tin un sikólogo òf un sikiatra ku por duna nan guia òf medikamento tin biaha si nan mester. Nan ta bezig ainda ta hasi òndersuk pero nan a kuminsá haña sa ku e tin di aber ku dos kos, e ta òf algo ku el a heredá. Di su famia, e por ta di bani tata of bani mama, y un parti ta su omgeving, con el a wordo lanta. Ya, dus e ta eigenlijk un balance entre e dos conan ey. Y loke tambe nan a descubri cu den ocho genen di e baby, di ora cu el a nace, el a wordo engendra, ya caba e por tin e informacion ey caba cu e ta bay nace cu autismo. Loke ta bon pa sa cu por ehempel na Hulanda, 1% di e poblashon ta wòrdu diagnostiká ku outismo. Aki na Aruba ya kaba e ta na 5%. Ya? Anto nos mester den komunidat ta mihó informá. Ya? No solamente den komunidat pero den e maestronan. Kon si bo no sa algu tokante di outismo lo ta bon pa bo buska e informashon aki pa e ora ei bo sa kon pa handle ku e muchanan aki ku tin outismo. Ya? Ku Bèrdat, por ehèmpel, bo tin 25, 30 mucha den klas den enseñansa regular. E ta difísil pa bo por tene konsiderashon ku e mucha aki, ya, pero inklushon di nan ta hopi nesesario. Dus no stoot nan af, no hala nan un banda, no pone nan den un skina, laga nan sinti mas malu kaba di loke ya nan ta sinti. Ya, ki ta e parti mas importante ora ta atendé ku mucha ku outismo? Hopi pasenshi. Struktura, disiplina, un rutina, ya, dus siña nan ku asina ei e kos ta bai i keda para riba dje, ya, dus no wijk af, no hala na banda, semper den e mesun forma i ku hopi pasenshi. Kiko ta keda falta bo ta sinti? Informashon.